Sala dehê ye Şingal ji destê DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin, lê 10 sal e 70% ya Êzidiyan û Şengaliyan neşên vegerina ve ser war û mal û halên xwe. Pêştir şer û bi taybetî em bêjîn ferman lê ser Êzidiya ji ber Kurdîniya wan bû, ji ber nasnameya wan bû, li ser dîn bîr û bawera wan bû. Lê nûke êdî şer ketiye ser cografiya Şingalê û nakokî û çavê eqlîmî û navdewletî êdî lê ye. Heta nûke jî neşiyane vê pirsê çareser bikin û Şingalî rojekê zûtir bi rûmet vegerine ve ser war û halên xwe. Rêkeftinek heye pêşî zêdetirî sê salan hatiye îmzakirin di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Iraqê lê heta nûke Hikûmeta Iraqê nakevîte jêrbarê cêbicêkirina vê rêkeftinê ku bi derece yek di berjewendiya Şingaliyan da ye. Helbet ne di berjewendiya wan grûpên çekdar da ye yê li ku Şingalê nûke desthelatin. Helbet Hikûmeta Iraqê heta nûke hîç karek jî ji bo xizmetkirina zêdetira navçeyê nekiriye heta ku rê xweşker bîtin. Şingalî vegerina ve ser war û halên xwe bi xizmet ve û bê tirs. Lê ser vê mijarê zêdetir radiwestim ji hêjayê Pîr Deyan Cehfer. Rêveberê Koç û Koçberên Dihokê ji Hewlêrê mêvanê me ye. Pîr Deyan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Gelek cara cenabê ya mêvanê bultena min bi xwe bûye me li ser vê mijarê gelek cara axiftiye û ev rûke jî konferansekê taybet ji bo baştirkirina rewşa awareyan bi taybetî yê li Herêma Kurdistanê dimînin awareyê navxweyên Iraqê li gorî standartên navdewletî bi rêve diçîtin. Bizanim paşî zêdetirî 10 salan yanî sala dehê ye hê jî Şengalî çav lê ye rojekê vegerina ve ser warên xwe. Di vê demê de û hatina ewqas saziyên navdewletî li ser vê pirsê hîviyekê çêdiketin ku rojekê zûtir rêkeftina Şingalê bihête cêbecêkirin û xelk vegerina ve ser warên xwe. Zor spas Îman Xan, spas bo kanalê we. Heqîqet awarê Şingalê ev e sala dehê temam bû. Hêj bi tir ez dikarim bêjim heftê sedê aware ne û nevegeriyane cûwarê dixwe. Lewma jî her tim em dibêjin cînosayda Şingalê berdewam e ji ber ku wextê xelk nevegerte cûwarê xwe û heta vêga bi tir ji 2000 kes xelkê Şingalê êxsî li destê DAIŞ de maye. Çu kesî rêxrawê xêrxwaz layenê dî harîkariya wan nekirî bêne rizgarkirin tenê ew cihê rabûyî bi harîkariya rizgarkirina wan nivîsgeheke rizgarkiriye destê DAIŞ ew ser mekteba Kak Nêçîrvan Barzanî ve yanî Hikûmeta Herêma Kurdistanê her wisa nêjî rastiyê piştî 10 sal temam bûyîn harîkariyê di rêxrawê xêrxwaz jî kêm bûne ji aliyekî ve aliyê din Minteqa Şingalê xweşî xedemat û emniyet û neye berqerar e. Lewma heta vêge tu dibînî nêzîkî heftê sedê xelkê Şingalê hê jî aware navegirine cûwarê dixwe ye. Em hêvîdar in ku hikûmeta Iraqê bi erkê xwe re bêt yan ew layînên peywende fişarê bixine ser hikûmeta Iraqê bikarit ew rêkeftina Şingalê ewa bîstî heyva deh sala 2020 hatî îmzakirin nêvbêna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdada lê mixabinî ew rêkeftina gelek bendeyê pêk hatî bû ew bende jî hemî di berjewendiya xelkê Şingalê de bûn lê hindek cîhet wî hen an hindek quwet wî hen di Şingalê xwe sepandine nahêlne ew rêkeftina cîbecî bikin belkî Serokwezîr gelek carî niyet hebişî cîbecî bikin hinde etrafê hikûmetê de jî beşdar bine rêgire hevkarî gel wan ew quwetê xwe sepandî Şingalê çunku di berjewendiya wan de ye berjewendiya ew dewletê seporta wan dikin wê derî ecindê wê dewletê cîbecî dikine lewma nahêlne ew rêkeftina cîbecî bit her çende rastî wez'ê awara vêga goreyî harîkariyê kêm bûn gelek bi zehmet rê veçet ova sal û nîv bi tire jî her pênc sekterê jiyanê di nêv kempa de wek rakirina gilêşî ye wek sekterê perwerdê ye sekterê saxlemî ye sekterê karebê ye sexbîrkirina avê ev her pênc sekterê jiyanê vêga Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi erkê xwe dibînin. Carê me behsa parêzgeha Duhokê û Zaxo kine 20 kempê aware û penabera lê ne rastî jimareke neye kêm li Iraqê hemiyê bitir li vê minteqa me hene. Ji ber wê yekê jî rastî em vêge dibîne hikûmeta me ber tehedeyekê gelekî zehmet e ku rêveberina kempa 20 kempa sinûrê parêzgeheke weke Duhok û Zaxo de yanî erkê xwe min dibînin rabin ev e xwe bi xwe rastî wekî goreyê datayê. Me ber destê me ketin yanî heyvane milyonek û 830,000 dolar tenê bo îdarekirina kampa lazim e. Lewma nîşe min bînin rastiyê bi reqemekî gelekî mezin e. Em pêdivî harîkariyê ne çunku aware hêj wê man e. Li ser vê nuqteyê Evruke konferansek hebû. Hewa dît yanî nûnerên saziyên navdewletî jî tê de beşdar bûn. Cenabê hewa jî beşdar e. Yanî bi taybetî nûnera saziya koça navdewletî li Iraqê derheqê rêkeftina Şengalê çi got ku hikûmeta Iraqê heta nûke amade nîne yek xalê jî cêbecê biketin. Ew rêkeftina ku debîte garantiya parastina mal û giyanê Şengalê û Êzidiyan. Îman Xan her konferansek çêbit, her dîdarek çêbit, her ev rêkxirawê xêrxwaz wextê behsa rêkeftina Şingalê kin bîr û boçonan jî ew li gel wê kin ev rêkxirawa bête cîbecîkirin. Yanî her kesek dibêjit. Lê li vê derê dîtina min fişarek bêxte ser hikûmeta Iraqê yanî gelek carî heta gel Yonamî ku karê siyasetê kar dikin me behs kiriye li gel me got em his dikin hûn fişarekî bêxte ser hikûmeta Iraqê çunku Kilîla çareseriya arîşa Şingalê ew e cîbecîkirina rêkeftina Şingalê da ku xelkek aram vegerte cû warê xwe da ku gorîn gorîn demografiya Şingalê nête destpêkirin. Heqîqet metirsiyek ser vê yekê jî heye çunku 70 sedê wek wek pêkhatiyê Êzdî xelkê Şingalê ne. Emûd el Feqrî Êzîdxanê Şingal e. Hema guherîna demografî de metirsiyeke mezin e ser Êzidiyatiyê. Lewma nêşî hikûmeta herêmê rastî her tim li gel wê ke ev rêkeftin bête cîbecîkirin. Layînên ku seredana me dikin an wek konferansê wekî vêga hatî encamdan li Hewlêra paytext ku em jî tê de beşdar in panelekî de sibey. Her tim hemî ew cîha tê ku rêkxirawê dixirxwaz ew jî tekez wê dikine ku rêkeftina Şingalê baştirîn çareserî ye bo çareserkirina arîşa Şingalê. Lê ev sê sal tê perîn mixabinî hikûmeta Iraqê hêşta yek xalê ji wan cîbecî nekiriye. Çunku ew xalê tê de di wê rêkeftinê de hemî berjewendiya xelkê Şingalê. Êk dibêjin meqeratê wan ehzabên ne şer'î bêne vekêşan Şingalê hûn bîne her fetrekê cagê firokên Tirkiye hêceta wicûda meqeratê wan bombebaran dikete û xelkekî sivîl bide qurbanî. Ev di berjewendiya xelkê Şingalê. Du 2500 kes xelkê Şingalê bêne damezrandin sersilkê polîsa federal emniyeta xwe gel hikûmeta navxweyî parêzin, emniyeta xwe parêzin. Sê tewîza xelkekî bête kirin. Çar xedemat li wê derê bêne dabîkirin. Tu zanî 2014 Îman Xan heta vêga nêşî wekî hûn zanî 80 sedê xelkê Şingalê xanîwanî avayê wan pêkhatî axê ne kelpîça bûn. Ev 10 sala bêxwedan man yanî hewirî ne pêtivî sexbîrkirinê ne. Her xaniyek kêmasî 10 milyon 15 milyon Iraqî lazim e heta bikarin xaniyê xwe sexbîr bikin. Vêga lê hikûmeta Iraqê 4 milyon texsîs kin. Her xanî 15 milyon lazim e hikûmeta Iraqê 3-4 datin. Ew xelkê vedgerîtin ne xizmetguzariye ne kar e ne emniyet e. Li ser astê navdewletî derveyê hikûmeta Iraqê diyar e pirsa Şingalê ne tenê di destê hikûmeta Iraqê de ye. Mijareke girêdayî welatên eqlîmiye jî. Hewa çi kiriye û bersiva wan çi bûye? Rastî 4 milyon wek em amaje te pê gelek kêm in û tenê ew biryara wan jî bêjin tenê nêv kampa de carê em nêv kampê bes dihokê datayê bizanin 22,400 xêzan vêga nêv kampa dê man dervey kampa 37,800 xêzan in. Ew biryara wan bêjin dervey kampa ne meşmûl in. Carê ew ê berî sê sala vegeriyane ciwarê dixwe ku meşmûlî milyon û nîvê ne ev ê dervey kampa hêj ew qerebûn nekirine. Nizanim ji ber çi teamilê gel vî melefî dikin wek melefekî wek layînekî siyasî teamilê gel vî melefê mirovatî dikin. Bi rastî xelkê Şingalê ew bi serê wan hatî qirkirina miletekî bû. Diviya şayesteyî goreyî ew qirkirina bi serê wan hatî teamile gel wan hatba kirin. Bi rast e dewletê derekî jî fişara wan gelek ser hikûmeta Iraqê heye ku ew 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 dewletê cînarê Iraqê ku ew mistefad li vî wes'ê nihoy Şingalê goreyî zanyarê me hê gelek tunêl hene vêganê çend wan siyacet hudûdî çêşîkin bin wan tunêlan re çend şevê karî xwe encam din yanî hevkarî gel hikûmeta Sûriya ya Beşar Esed. Kê ew tunêl lê dane û çi kar tê de encam didin? Hebûna zêdetirî heft grûpên çekdar bi alayên cuda li Şengalê. û li pêş çavên artêşa Iraqê, li pêş çavên hikûmeta Iraqê ev xelkê henê tunêla lê det kî ne û çi tê da dikin? Armanca wan çi ye? Ew grûpe diyar in, hemî kes zanin, layînê piştevaniya wan jî dike dewletê cîranê Iraqê ne, ew jî diyar in. Ew jî li ecîndê wan cîbecî dikine bi rastî her roj şev karê xwe cîbecî dikine û bê ke haydarî hikûmeta Iraqê yan ku heger hikûmeta Iraqê haydar jî bit xwe lê nakte xwedane elesas ne dîtiye yan ku menha jî ne bawer nekim hikûmeta weke Iraqê ev cîzê wê heye ku bawerî van tiştan nebe an ku ageh jê nebe ageh jê heye û encîndê xwe cîbecî dikine şevane bin wan tunêla re çine Dewletê cînarê di Iraqê ye, ew grûpê te amaje pê dayê ku ew in ecîndên wan dewletê dormandorî di Iraqê di wazeh in hemî zanin kî ne, çi ne hevkarî gel ew kesê ku wan bên piştseporta wan dikin, piştevaniya wan dikin, ecîndê xwe cî be cî dikin û têne şî bêyî ku hikûmeta Iraqê tesîrek hebit an bikar di kontrola wan bikit. Hêjayê Pîr Deyan Cehfer, Rêveberê Koç û Koçberên Dihokê ji Hewlêrê gelek spas.